Yo, RO Mania, ketemu lagi dengan saya Lexus. Hari ini kita udah lama ya nggak KVM. Sekarang udah lumayan levelnya, jadi kita kembali lagi KVM. Doain kita menang ya guys. Yang pastinya tiap KVM kita pasti akan berbeda dari level, berbeda juga equipnya. Semoga lebih mantap kali ini ya. Oke. Oh. Uts, sikat kenanya. Oh, ini dia yang gua suka. Ini dia. Wizardnya ini dulu. Oh, Priest. Oh. Uh, kita mati. Priestnya yang mana ini ya? Oh, Priestnya yang cewek ini. Bentar. Karena assassin pasti incarnya kita juga ya. Ah, ini dia. Ah, ini pakai 2 priest ini. Tebal sekali jadinya. Susah. Susah. 2 priest. Nah, babak pertama kita kalah, teman-teman. Wow. Oke, kita lanjut ke babak kedua. Sayang nggak bisa ambil poin full ini jadinya karena babak pertama kalah. Di KVM ini kalau awal-awal waktu 3 kali poinnya besar, menang 1 kali 10 poin. Tapi kalau udah 3 kali lewat batasnya, poinnya cuma jadi sekitar 1 kalau menang. Yuk, semoga menang yuk. Antagonis Hunter. Ini kayaknya priestnya ini. Coba kita kejar ini aja. Archer. Oke. Kita coba kejar Archer ya dulu. Wah, langsung kena. Oke, kita udah ngelock assassin itu guys ternyata. Assassin udah kita lock. Oke.
Langsung ganti sasaran lainnya. Menang saudara-saudara. Oke, 0 ya. HX ini Archer. Oke, kita incar yang lainnya. Kayaknya empuk-empuk semua ini. Sebisa mungkin seperti biasa kita ambil jalur yang gak diketahui sama musuh. Nah kan, nah bunuh satu. Ternyata empuk semua ini. Ini prisnya dulu ya. Nah, kalau udah kelok ini, nih matiin sudah. Nih, mati. Nih, sekarang, yo. Mati. Oke. Dapat 10 poin. Sisa satu lagi. Semoga menang. Nah, ranking 20. Kalau menang lagi mestinya bisa naik nih dari ranking 20. Kita yang jarang ada ini Wizard, teman-teman. Oke, Wismilak. Waduh, gak ngeliat tadi prisnya yang mana. Nah, inter ini dulu aja. Nah, archernya udah kelok. Ya. Aduh, asasinnya ini ya. Sebentar, asasinnya itu yang ini. Oke. Babak 2 akan gua lock dia. Ya, oke. Die. Oke. Oke. Tinggal ke knight-nya. Oke. Membunuh 3, teman-teman. Lanjut. Last round. Jadi kita udah tahu ini nih menyusahkan ini. Asasinnya ini harus dibunuh dulu ini. Nah, pasti ngincar saya ini. Nah, ini. Ini. Sikat ini dulu aja. Aduh. Pasti gua dires. Nah, mati lu. Nah, sekarang yang ini. Aduh, mati lagi. Sasaran gua tetap ini dulu. Kalau dires ini dulu. Nah,
yang paling kerubuk sebenarnya. Nah kan, udah lanjut ini prisnya. Kayaknya ini dulu deh. Wah, hidup lagi nih assassin. Oke, lanjut ke prisnya lagi. Prisnya terus sampai mati. Oke. Sip. Dapat 20 poin teman-teman. Mantap. Not bad. Not bad. 20 poin. Bentar, now gak usah keluar. Kita rombak grup. Loh, lah keluar. Oke, kalau gitu keluar aja. Mau keluar so. Ada yang belum KVM. Yuk, itu now free. Di invite ya. Oke, sekian teman-teman untuk KVM kali ini. Thank you for watching. See you on the next video. Bye.